Mau cái sắp cái này mau hay quạtไปทางเลยเนาะ cắt liền lên cắt liền paling con itu saya Kiri mau kiri. naik pun tinggi aran nih Mau bimo cepet mau kiri. bukan apa lah itu buat apa mau apa jadi kan Je chunga logri ka phane bana hamaya phara tai chung chim boba karna war kamatai khurmaya phara tai chine bara ram chun gat nengai chine sar su hena chung hamaya phara bini tui dul mongwai chung tini chine bako bel am tayo khoroksa corona positive man jak bino ko chung tamung rok kisa mairong rok tabare sok sabji rok hog rok barong chung ripenya phemani borok quarantine অবস্থা borok samorok khemiang tongkha chunga bagai chung tini bono chupana phele mani hambai